Dyn ni gael stori? Tinsel ar y goeden, seren yn y nen, a Siôn corn sydd yn barod i yrru'r sled mawr pren. Ai hyn yw Nadolig, pwy a wyr. Y ceirw'n gweithio'n galed wrth hedfan dros y byd, i roi anrhegion pwysig i blant Caerfyrddin i gyd. Y plant yn dawel yn eu cwsg drwy'r oriau bach. Ond Santa Claus mewn panig, ble mae Caerfyrddin? O am strach. Mae'r niwl ma yn rhy drwchus, rwy finnau wedi drysu. Pwy sy'n gallu helpu pan fod pawb arall yn cysgu? Ffôn y ffarmwr yn tincian. O na, mae niwl ym mhobman. Paid â phoeni o gwbl, fe droiau gole'r tractor mlaen. Dilyn di y golau, ffoglait llachar tlos. Fe fyddant yn dy arwain yn syth at gat y clos. Unwaith fyddi yma, Caerfyrddin sydd gerllaw. A'r golau fydd yn dy arwain trwy'r eira gwynt a'r glaw. Diolch byth bod ffermwyr ar gael i'n helpu ni, ar standby drwy'r amser a byth yn eistedd tŷ. Nhw sy'n magu'r twrci a thyfu'r llysiau i gyd, yn gweithio'n galed i gael bwydo pobl y byd. Yng nghanol Miri'r Dolig, pwysig yw i ni, i gofio'r baban Iesu a phawb sy'n helpu chi. Ai hyn yw Nadolig, pwy a wyr.